Te bekkunore juju ar patturu turu aro ekko nuo videot. Te ei video bo olode money management o bepare aai de video bo. Hitte bile money management ano bepare bujei dong. Ekjone mane mo video bot, ei video bot comment gocche de hi, tui do gambling gorotte, hono money management thik nei, singini hoyede aai de. Te mui tare hi reply dong, money management thik nei, mor do obbej oye. Jigun jigun new new sigibak, sigonotte money management guribatte hong, mane hobat, money management guribatte honge aai de. Te mo video bun thik age, mo money management nei, thik age, manong, hintu mui jigun jigunore mane iye gorong, sigunor money management ani mane jigun jigun nuo nuo sigibak sigunore te money management an honge aai de. Te mui sinde money management o video bo degang de. Video bo noi, mane hi hom, hingi money management, hi dokken guri gora puribo, iyen siyo, money management. Muiyo prothom digidi jekkene thik sibe botte mui tare hong. Jekke prothom digidi mui sikkong, sekkene do mui money management no gorong, ebolte hitte money management no gorong. No gorong hene mui ekkena tenga loss gocchonge prothom digidi. Te poredi money management guri gurai mui hatat legi loga, hatat lola legi loga, ei guri guri gotte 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 aste aste profit o dechchonge. Te prai bojor mulo lagi loga te profit o dechchonge mui. Te sibe botte homotte mui, tui judi nuo nuo sigotte oi, money management siyen hamakkai lage. Te mor do ikko obbej oye. Money management hara lage hoba, mane hatte lage siyen olode jar tenga hoda hoda mane tenga 10,000 tenga agon. Ta pocket-ot mane 10,000 agon. Se bade ar tenga nei ar. Se bade ar tenga nei ar. Te se 10,000 tenga to tar guro gura lagibo noi. Se 10,000 tenga guro gura lagibo noi. Mui tenga je mui baneyong de mo 20,000 tenga loi money management gurinei tenga guro guri pacchonge. Te 10,000 tenga loi tar do jigunor tenga hom, taratte do 10,000 tengare money management gurinei guro guro lagibo. Te senette niun jigun nuo nuo agon, nuo nuo sigibar san, te sigunotte money management an aai de. Te mui money management ano bepare hoyekkan jinis mui tomare degang aai de. Te se pudu pudu so, ei pudu money management. One day. Te ekdine judi tui 10,000 tenga to account-ot thanne oi. Money management iyen bujile, buccho, bujile tumi trade ani mosani guri guri pariba. Mui ekka amount bejelang ni, te sigenedi mui ekkana profitable ot ecchonge de. Te one day, te money management an tumi judi gome dale gorode oi, yani gurinei guri pariba. One day ekdine judi mane 10,000 tenga toma account ot thai, te target ragebade 15%. Te hi honne, 1,500 tenga. Te SL o ragebade tumi judi 1 gonta judi 1,500 tenga hamode oi, hono porbar noi, hame pare. Hintu SL o ragebade 700 tenga, 700 tenga SL ragebeyo, te entry lobade 150 tenga gurinei total entry, total win o puribode 11 bo. Te total target olode, total trade SL olode 500. 500 judi trade back to back ekko lola, dibe lola, tinno lola, serbo lola, paccho lola, back to back judi loss onne oi, salen tumi, mui tomare hong, tumi iye no guriba, trade no guriba. Te trade no gurile tomar tengagun bajibak de. Te 10,000 tenga debakke sigun bajibak. Te iyen mane mui simple guri money management an degongotte, mor hatat money management bederangi age. Sin, iyen simple an degongotte just. Te judi 25 day judi money management gurinei 25 din judi 3 mas, tin jone 25 din judi iye gorode oi, 25 din judi jidode oi, te 37,000 tenga eje. Te ek bojore 300 day. Ek bojore ejegodi 4,50,000 tenga moton tumi mana trading ottun hamei parotte 4,50,000 tenga. Te arekkan tomare hong mui. Mui jekkene trading gocchong, 30 day do mor target, 30 day thai daily. Sittun mui win goronge, win goronge mui 20 din, 20 din, 20 din win guri gurai, er poredi 20 din win guri gurai, aro 10 din loss thai mor. Te sittun mui senette monthly ijeb gorong udede, mui video gunot seyo, mui sob somoi tomare hong, video gunot seyo, mui monthly, mui ijebban olode monthly ijeb. Te 20 din lab guri gurai 10 din judi habange oi, te mor 37,000 tengattun ittun aro mor humi jannoi de. Humi humai mor prai, mane hi hom, Te iya 15,000 otte 20,000 tenga moton mane lab tanno di ai de. Sekke prothom prothom jekke mui money management guri solong. Te ekko dino, ikkuno do mor obbej o jiyegoi. Te obbej o jiyegoi, obbejchan hi aning? Mor ekkena tenga mane pocket-ot ar iyet doge parong henette mui money management ekka video lamba hene money management gurinei trade no long. Just tomare hette bili mui money management guri no long trading. Te hoide je gambling gorongor, hintu gambling noi. Iyen tomare video banangotte de ottoan olode mui tomare simple gurinei 10-15 minute-o bidirine mui tomare hingine mane psychology-ni di parim, hingi hingi logic-ani di parim, sini tumi sigida. Te logic-ani sigi sugai everyday trade gotta singine. Te jodi mui money management gurinei trade goronge oi, money management guri trade gurile mor 1 gonta lagibo, 1 gonta ye te mui target-ani complete guri pore mode. E siyen de. Te bebotte mui mane ei video bo banelunge ai. Te mor jeto gambling hor. Mor do sigode sigode mor prai 5 bojor lakke, 2 bojor, 3 bojore te mui profitable-ot ecchongode. 3 bojor poredi te profitable ecchongode. Sekke more hono jon sigeye nei, hono jon neyo sigan, hono jon icchu i gurinei nei. Hintu ikkunu mui do tomatte video-un hingiri logic-ani hidikken hidikken guri, psychology-ni hidikken hidikken guri, sabore hidikken hi logic-ani tomare degei dong, iye guri dong. Esena jodi harap pele dislike mari do, ar harap no pele like guri do, esen homme ade. Thik age, mui ikkunu aro trade lom. Iyot mui money management guri trade long aide toma mujunge. Mor 4 minute o 5 minute time. 5 minute o bidire, 5 minute o bidire ni mui mane hobi trade lo parong. Money management obode mor iyot do 11 bo, mane tomare degilung iyot 11 bo. Mor money management an obode olode, money management an olode iyaning aide. Tumi iyaning gurinei trade lo pariba, iyaning gurinei. Te mui hingiri trade gorong, tumi se tago. Te mor olode money management an ikkunu gurim mui olode. Te tinno loss obo, mui iyot 500 tenga banei dong aide. 500 tenga guri trade lom mui ai. Te money management an olode dibe win ole nigili je mui, sorry, tinno ba, accha, double dorong. Ette bile iyot tomar, iyot 700 tenga, 1500 tenga age do. Te serbo ole nigili je mui, serbo win ole nigili je mui. Te dibe loss ole, SL hele mui nigili je mui, e siyen aide. Te hingiri mui iye gorong, te tumi iyot sikko psychology siye bade aide. Psychology onujayi trade gulo bade. Te iyottun trade long mui. Gom market sang, siyeno gom market age. Ibe, iyeni gom market noi. Iyottun ikko trade lo parong. Iben candle-o najer, mui siyottun trade no lom. Down trend, down trend. Psychology. Red candle, green candle, red candle, red candle, red candle, red candle. Psychology green candle. Hette bili iyen bujei dong, mui tomare bangi di di mui trade lom de. Te back to back serbo trade ole nigili jem mui, dibe loss ole nigili jem mui. Te ittun duri no docche bujila. Te red, red, ekko, dibe, tinno, serbo. Ibe sotto olode paccho, paccho poredi hi gorede bangi. Te age bangi, te ekko green candle ebar sombhabona thai de. Mane 90% hi hom, mane siani gurinei green candle thai de ai de. E sina. E si logic olode ibe. Te win oye, sibe win oye, siyen, sibe win obo. Mui aro trade lom. Iyot win oye. Tomare reason ani do bangi dongor. Te ei ini onujayi tumi trade guriba de ade. Te ei guri do te ta hodano thik age, mui gambling gurinei trade gorong, hintu mui actually knowledge ani tomare mui hingiri knowledge ani borei dim, ei senette mui sidikken gurinei trade gorong. Te 10-15 minute o bidire do mane ekkobare sidukkun tenga mane iye guri no parong no. Te mui jodi money management gottong gonta mulo jeda iye guri gura iye gurlong. Te mui jiyani guri video banang hintu mui genuinely gurinei mane trade tani sidikken guri longe, but judiyo money management guri trade lodong ekka time lagiloni ai. Te sedokkon hono video bo yo rini no selagon tumi. Te senotte mane ekkena problem oide ai de. Te iyottun mui yo red candle lom. Red candle loyong. Ekkena lazy oye, but hissu no obo je. Karonan olode red candle loyonge olode. Iyot ekkan degilungi ai mane big, iya, tattun ekka, tattun ekka, tattun ekka, tattun ekka bor sigon. Te ekka sigon ebar sombabona age, ba red candle obar sombabona age. Ei sina. Te reason an olode mui bangi dong, iyottun mui martingale lom de. Iyot jodi loss odi oi, mui martingale lom. Loss ole mui martingale lom. Martingale olode logic kano dibe trade martingale leyong. Logic kan same to same. Ei market tan so. Iyot candle un so, iyot candle un so. Te candle un olode mui iyot leyonge te sigon, sittun ekka dangor, sittun ekka dangor. Te ei sigon iyot ecchegoi. Te se poredi red candle ecche. Dangor, sigon, te edattun ekka dangor oye. Te eporedi ar mane dangor obar do sombabona nei ar. Te senotte iyot red candle lolunge ade. Mui do iye onujayo mane hi hom, candle onujayo trade mane psychology an siani agede ai. Candle onujayo trade longode. Te ekko loss oye, dibe lab olo, tinno lab olo, arokko win ole nigili jemmo. Iyot sang, iyot sang. Ibe mui gain box loi trade lomme ibe, ekko trade to. Gain box o low, tun low, iyot high ibe, low ibe. Te 0.5 level lottun reversal marer, 0.38 tun down trend lom. Te iyot down trend hitte loyong, siyeno bangi dong de. Uguredi jade de toledi ekko big red candle ecche. Te 0.58 tun reversal lobar sar. Hintu 0.382 song jiye thik age manong. Hintu iyottun breakout gocche noi. Te iyottun uguredi jiye, te uguredi jeinei toledi ebar salloi. Te toledi hitte ebar salloi, mui siyeno reason an bangi dong. Iyottun ekkan jinis degilung, iyot red candle obar sombabona hitte degilung. Market tan same to same thik age, uguredi jiye noi. Red candle ecche, te red candle ebar sombabona. Te ibe win oye, serbo win olak, ekko loss olo, te mor arekko SL bagi roye, but no lom ar trade, mor serbo, mo psychology ano, money management an olode ses complete. Te iyot so. Kare degang tomare. Iyot so. Uguredi jiye, jiye toledi ecche jiye, jiye toledi ecche jiye, big candle oye, iyot big candle oye, te poredi je red candle, te iyot big candle, je red candle. Psychology degila, mui market tani hinge hinge sene iye gocchong, hinge hinge iye gorongor. Te ei sedokken guri money management gurinei trade guribade. Te mui ei poredi video ele jiddur parong tomare aro money management ani degebar sem. Te gambling goronge dokken guri mane hi hom. Thik age gambling dokken gurinei video bo banang. Hintu singgi no banele do mor jadi madi mane profit no noi, tona jadi madi video bo yo close no or. Te video bej lamba olo, senotte video bo iyot thum gurim ai de. Video gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba, gom no lagile dislike mari diba. Bekkunore juju ar patturu turu janei mo video bo iyot thum guri dongor.